Akhei aphan kachechinine akhei. Chingri ta thekthe, chesong ta thekthe, chesong ta thekthe apotsi akhei mati chingthurthe. Lo ka-acting ma, achu chikoi phulun pholan ka-acting ma, areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu, ivi kipu ka drama ma itum. Karbi Anglong le kenangkechit hala ta ka drama ma, ka-acting ma, Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Kedo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kapedram Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen en dong pen, amethang aphan sendal ale kachi Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Down, down! Litsong Rongphar, down, down! Down, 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 down! Karbi amen en dong pen, Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sendal ale kachi, sendal ale kachetheng, sendal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chetheng pen nelitum pudun ingtungte, sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sendal ale kachi, amethang amahang sendal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nonglo kejolo lake. Lasi lason alangli keklem dam itum, dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum aphansi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong meno nelitum man pen nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man pen kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sendal alek kachi, sendal pen amahang kachetheng pu abangke Karbi aphansi nanglitum nonglo kejo. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti. Alangli sitame jitu sendal pen amahang kachetheng itum Karbi akhei itum kepilo. Sendal pen alek kepe-i pulote inut ekdom phat ekdom mane level mane. Ilitum sendal alek kepe-i ke pi aphanlo. Kechokche thektik amudut aphan mati ke ilitum sol osong pen sitame akangsai kepilo. Kechokche thektik amek langno anu langno hasi alangliphansi sendal le pe-i. Put alangliphan alangli methang chetheng re ka meaning kopilo. Cari itu. Dorsing Ronghang akthui! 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 Dorsing Ronghang akthui! Dorsing Ronghang akthui! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang hai hai! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang Karbi Anglong. Dorsing Ronghang Karbi Anglong. Dorsing Ronghang man melo. Man melo, man melo. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang along Karbi avi ave. Ave, ave. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang akthui! Akthui, akthui! Dorsing Ronghang akthui! Akthui, akthui! Dorsing Ronghang akthui! Akthui, akthui! Dorsing Ronghang hoihelo! Hoihelo, hoihelo! Dorsing Ronghang chokchelo! Chokchelo, chokchelo! MLA Dorsing Ronghang hoihelo! Hoihelo, hoihelo! MLA Dorsing Ronghang therak tha! Therak tha, therak tha! MLA Dorsing Ronghang hoihelo! Hoihelo, hoihelo! MLA Dorsing Ronghang go back! Go back, go back! MLA Dorsing Ronghang down, down! Down, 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 down! MLA Dorsing Ronghang down, down! Down, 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 down! MLA Dorsing Ronghang therak tha! Therak tha, therak tha! MLA Dorsing Ronghang therak tha! Therak tha, therak tha! MLA Dorsing Ronghang chokchelo! Chokchelo, chokchelo! MLA Dorsing Ronghang hai, hai! Hai, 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 hai! Akthui! Akthui, akthui! MLA Dorsing Ronghang akthui! Akthui, akthui! Lapen pini arnisi adong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak laso kalili kalanglang ningjedet pen pini hetjong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abangke BJP angkang pima nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai lapen Salabor Bey kehai lapen Sarthe Kramsa kehai alanglitum pen chenglok ari sangho atum pini penang bang pho throk atum pini press meet call lo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP a-party pen te alam semen aphrang pulote Karbi si aphrang lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo pini ta alangli areng ahu kesovek abang pu. Pini party tangka maha jakong party atomon kilung ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi alongle kenang kechi ta hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang ta hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare dengkang tung abang dolo. Tame non apor abang ke itum pini Karbi atum kangri kangkrang patherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklaivet kedo nangji apor ta pini arjap thekthe. Hala ke itum kechokche kalima. Arnisi hejong itum kehang kasarlang Karbi atum ning isivet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknon jongsi isi bak ta chekok ke pulo tangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulo tangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lason thot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjap abang do. Karjap abang kedo aphan ta pini ingcham puthurong pini komat si kedo lang. Karjap abang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi puthurong pini komat labangso akhei pen karjapji abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum ya chethan thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. Thedoi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ho ka-drama ta ho pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kirut alanglitum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amekri meklang kibu nang apor ta alangli khei isi jan apor ta chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo eviction aphan pini klem bom, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu. Sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek akethedung khedung a-case ta chedan bomlo nelitum sub judice pu pi aphan ma si pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pu sitame council pen keklem un ason an abang klemnoi. Pini jongsi dak aron ri pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulo tangte alanglitum dak trading license pi poleng thanthedet ke. Illegal encroachers pulo tangte encroacher pu jongsi putangdet pulo tangte pini kosonsi voter list along amen dobomlang. Ingthan penoi lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ta ko-an angdeng dongle hala ta itum thala abang ra theklongle lang lapen biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala ta itum mekhi pen theklongle lang. To hala abang dengdeng silo. Pini sub judice, rat chari alam, ali aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along abang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hala eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abang ke phelangpilo. Hala VGR along pilo people pini klem ahedet ke. Pini dak phelangpi non nelitum press meet kedo mukang nibom adim ta ladak ta dak Dera hem alongle dak cheraidet pini kopi pulo eviction klem ahedet ke. Phelangpi along ladak girls school alongle nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do alongle pini pi apotsi labangso girls school alongle ta pini eviction klem ahedet. Pini dak departmental an alongle ke-ong kedo pini pi pulo klem ahedet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR alongle along hadak ta bang asuri asuri armung hala dak kedo pini dak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang kehai abang ke alangli hala dak chulom ke eviction klem bo pu chorolo ning aronglo alangliphan alangli inut assembly along karjap abang pini hadak le ningje noi the pusitame longle keraiji aphan ke alangli alam se ase chepat dolo abang itum ning thelo. Sitame hala pen anparta me pini hala Uttar Borbil along chu abang ke alangli eviction klempo pusi kaningje ta non abang Uttar Borbil along alangli abang ke foundation stone abang si hadak keledam. Hem kaparjap scheme si hadak keron damthu hala abang eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe la inut banghini vet kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehangjo, tangka kangchir, tangka rakile do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi Karbak aso vek ke asapso vet an ke Karbi aman abang chepado tha, chekhang tha, lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hanglemdet. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pute specific isi decision making authority kedo. isi special isi a-cell aphansi itum puji, hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an chirklong chirklong atumsi pini alanglitum jadang dingda separate isi independent body bikok aphansi high power committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak lamai itum high power committee pu-un-e ke itum. Pini organization pangrum petlo, pini high power committee pen pini kopilo keklem ke. High power committee keklem ke lake aphong aphong pon ningje piklo, lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso high power committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulemdetlo lapen high power committee abang ke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi high power committee kedo nangji kenangsot kopilo, pini jongsi special cell kali independent body ta selamle pulo tangte pini haladak ke komatlo chari ke, pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a-cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et pulote department atum cheklem repo. Pini ke nangli high power committee along members pekponkokpo, nang office along loi pak nangli lang-un longle, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum aphan high power committee along vangno. High power committee atum kedamne kenang avelo, eviction klem ta do alam jutkokpo ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ningthelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo sitame pini ke halabangso Karbi aise pu chipubom tame elongle phelang abang ke bang aphan lok si kachipi. Hala helo ma Karbi kachingri angthek ke. Halaso apotsi chipenrem nangkok, chejong nangkok, Karbi atum kechokche chepakeng nangkok, chikubir nangkok pu ningje nangkok. Halabang lo jasemet pet abang ke. Inut ningje ponlo. Rat athengno si alangli keningje, kachesong atum reng-angjang kachesong. Lapen kedamtang Diphu along sandal alek pen kachi-i pu, alanglitum kachesong atum ke ingcham pusi pulo. Nelitum ke, netum ta Karbi helo. Netum la-an ke nangpupedet nangji. Inut alangli ta arpu kethedung. Inut MLA set. Labang alangli ta isi aman chibi nangji pusi neli matha. Athe alangli la-an ningjejedet inut Karbi atum aphan kachesong apinpo atum si lason kaningje pulote kosonlo be. Alangli ingcham pu abang ke lake nelitum pen same pinremlo, alangli lason pupedet nangji pulo. Lapen itum kachesong nang ke aphoi aphoi chesong nangpi pulo, chesong nangret ke. Nelitum rat atum akemang ta lahelo, dak pen ke Charali mate PGR alongle along pen ke eviction vek nangji pusi nelitum kipu. Sita pini arni eviction ji alam ke ningjeje pini arni ta. Dak ke ningje abang ke fencing kangkaiji pu. Sita rat akemang halaso kachesong pen ta rat atum non pu ta rat atum ke eviction nangji pusi kipu. Sita alanglitum kopi pen ke mathalone, dak abang biri kangpaiji pu alamsi alanglitum pinchonglo. Biri kangpai ke la kopi aphanlo. Nelitum eviction si ketoi, biri pangpai le ketoi kali nelitum. Lasi alanglitum same munthi pameni, jongsi lake eviction si lang, eviction si bom pulote lake nelitum ke la-an si kachesong abang ke nelitum dengpon nangkokpo. Lapen alangli jongsi rat athengno, alangli la ingcham pu kipu apot diya chohanghe pulote nelitum ke chesong bompo lake, ingtontelo lake. Inut MLA alangli lasonsi kipulo je, Diphu along sandal lapen keng-o pen aphu kachetheng, sandal alek kachevek, alangtum ke ingcham lapen anihu kachiri apotsi sandal alek cheveklo lapen ke aphu abang pusitame chethenglo pusi pulo. La-an chot ta kalisi, lahai amonit atum le netum aphan council election nangkepahai kali. Latum le Karbi akhei aphan kelangji, kachari thekji atum kali. Latum ke Karbi ahotur pusi pulo latum. Latum henlo Karbi ahotur, Karbi aphan kethakji atumsi pini lason khei apharman, longri apharman kachesong, kachepaklang tap chot. Lapusonsi nangkarbok ponlo Dorsing Ronghang. Pulotangte neli Dorsing Ronghang aphan lasonsi kipu kangtung je Dorsing Ronghang komatlo. Lapen Ronghang akur kachetok long kopi apotlo. Netum kachetherak pensi laso arni ke emahang sandal pen tame chethenglo, alek pusitame che-ilo. Kachi-i nangkok athe abang ke pini ilitum aphan Karbi Anglong lake Karbi akhei aphan pusi pulo, mate inglong aso aphan pusi pulo. Puvoiphit sitame pini ilitum dak rengdok rengni pen dolongle, ilitum jakong chihar jaklongle, halaso ilitum Karbi atumsi CEM, EM man era phita ilitum ajakong avedet apotsi ilitum chetherak kachijinso pen lapuson angdeng pusitame deng nangkoklo. Lapen Dorsing Ronghang si ahokpet ke ingcham mate anihu kachirilo. La-an chot ta kalisi pini ilitum Karbi atum katherak nang. Jasemet alang Dorsing Ronghang si katherak nangji vek abanglo. Athema alangsi dak Karbi Anglong mate PGR, VGR alongle angtan pen kevang akeche kebe aso aphan tharle nangji pu alanglisi assembly along kaningje kepudun nangji, kachesong nangji abanglo. Puvoiphit sitame pini labangso angtan pen kevang akeche kebe aso atum aphan ladak PGR VGR alongle pen tharle nangji mate plung nangji pu akachesong amek arvak arvak avi aphik kibu atum aphansi alangli ingcham mate anihu kachiri pu nangkarbokpon. Lasi nelitum ning dukpik lapen pinremlo Dorsing Ronghang MLA alangli Karbi akhei aphan kelang kanghon kachinso nangji abangsi pini lapuson amethang akhei aphan kachepinrem kangton kachesorsa. Lasi lalo neli pu ingtung, Dorsing Ronghang akhi ma la Karbi Anglong? Ha? Dorsing Ronghang alongle ma la Karbi Anglong? Pini Dorsing Ronghang ladak party amen pen, dhorom amen pen kachepathe ladak. Dorsing Ronghang akhi kali Karbi Anglong ke. Pini Dorsing Ronghang le Karbi Anglong kekim kerang kali. Ladak Karbi Anglong alongle ke Karbi akhei ako pen Iru Semson Sing Ingti alanglitumsi ladak rengdok rengni pen nangkepadolong nonpu-an pusitame. Tame pini Dorsing Ronghang khei longri apharman kachesong atum aphan ingcham anihu kachiri anparta latum henlo Karbi ahotur pusi nangningje. Karbi akhei aphan nangkethakdun pusi kaningje. Non malom public interaction along penang an a-Karbi atum nangkachetodun nangkelangdun un-esi amuka Litsong Rongphar atum chelang, ove kimi atum chelang chelangsi ladak nangkethakdunji aphan lapuson bidi langno nangkeklemdun mate lapuson sandal alek chi-i keng-op pen aphu amahang chetheng pensi Karbi aphan kapalu kapalom pen nangkethakdunji aphan keklem. La-an chot ta kali, non malom MAC Cup laso kakhela kapathu along penang an a-Karbi atum nangkachetodun dokok ajoine halahai nangkelangdun un-e, lahai nangkethekdun longsi latum nangkethakdunji abidi keklem. Khei apharman longri apharman kachesonglo pu nangpapu nang nangpajinso-dun nang pu pensi latum nangkethakdun abidi keklem. Lasi alangtum ke ingchamlo lapen anihu kachirilo pusi nelitum aphan nangkarbokpon. Lasi Dorsing Ronghang aphan pinremlo lapen Dorsing Ronghang pu amonit aphan Karbi Anglong MLA arpu amate anghoi kepek nangji a-ot avelo. Lapen alangli inut MLA pulo tangte a-ot adur ta mesen nangji apotlo. Tame non abangke alangli komane komane so-arlo aphan mek langno no langno kachoklemji aphansi kabor-i mate lapuson tangka pen, sakuri pen, hor lahai pen kebai asaisi choklem rong. Lasi pinrem nangji lapuson a-ot langno no langno lapente a-ot adur keheno thektik a-Karbi pu nangkachikrongdun amonit aphan ke. Lasi neli lamthe la-an pensi. Down, down. Down, down. Down, down. Murdabad, murdabad. Nelitum kachesong nangkok ke Karbi arat chini-iklo. Non het jong ladak Litsong Rongphar japon pen Diphu rongsopi along PGR, VGR election, eviction nangji pu labangso aphuthak pen alanglitum dharna dolo. Bangso dharna kedo ahut alanglitum keklem kedam asai isi hini kechokche ajok nelitum theklong. Kachesong abangphu atum aphan nelitum thang pudun ingtungte kachesong abang chesong me, sitame kachesong pu ahut amethang aphan sandal alek amethang aphan chipuvet pu abang nelitum pudun ingtungte sitame Karbi amen endong pen Karbi pu pensi katherak pu amethang lasonsi kaningje. Karbi pu pensi ne sandal alek kachi-i, sandal alek kachetheng, sandal pen kachetheng lason nelitum theklong. Lasi amethang aphan chethengvet nelitum pudun ingtungte sitame Karbi pu amen pen amethang aphan sandal alek kachi-i, amethang amahang sandal pen kachetheng lason abangke kedo-an a-Karbi atum aphansi man kepadamlo lake. Nonglo kejulo lake. Lasi lason alangli keklem kedam nelitum dak nelitum chechakche, lake nelitum party atum pudet pu alam ta kali, Karbi as a whole, Karbi society atum asi labangso alam chechakche. Nanglitum chesong le, chesong meno, nelitum man peng nangpiji sitame Karbi pu aphan amen enlor pen nanglitum lason man peng kepadam. Karbi pu amen enlor pen nanglitum sandal alek kachi-i, sandal pen amahang kachetheng lapu abangke Karbi aphansi nanglitum nonglo keju. Laso apotsi parlisi kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program pangchenglo. 11 tarik arni bangso CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang haladak alangli lamthe, alangli lam ningje ahut, bom ahut alangli kipu abang le pulo. Lason kachesong abang ke, lake amethang aphan sandal alek kechi-i, amethang aphan amahang along sandal alek chetheng aret, lake kopi ahut lo lake. Lason chokche pusi pu. Alangli kipudam abang ke lapulo, je lason sandal alek ke-i ahut, kepa-i ke koson ahut lo. Komane jongsi chonghu jonghi, komane jongsi mek langno, nu langno, lason kachoklem aphan kabisar ahut. Lapuson ahutsi, lason asai abang kedeng titi. Achu koi longpo bate la sandal alek kepa-i bate sandal pen ketheng pusitame lake kam akeme kalidet lake. Lake hala kanghu kanghi mate mek langno, nu langno keklem atum aphansi lason keklem titi. Sitame non abang ke Karbi pu amen pensi methang aphan amahang along sandal pen chetheng aret, sandal alek chi set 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 pu abang ke lake Karbi aphansi labang ke nongno kejo. Laso apotsi kedamtang CM interaction program ahut Howraghat MLA akhai Dorsing Ronghang sitame labangso alam abang chepaklang. Eson pen pudam la pulotangte Dorsing Ronghang kaningje alam ta matha meme. Athema lason amahang chetheng aret pu ke komat atumsi chethenglo lake. Aphu mesen atum abang ke lason abang ke pudam la pulotangte chethengthe. Jongsi matha mesen, mate kecharli kedo, lapen amethang atumsi jongsi songja binong pu kechipu atum jongsi lason amethang aphan, amethang chotche non Karbi aphan amen endong pen jongsi lason chetheng aret pulotangte lake Karbi aphan, Karbi society aphansi labang ke nongno kejo. Lapen laso alamsi ke MLA Dorsing Ronghang sitame kipuchot. Lasi nanglitum jongsi lapuson klembom melang pulote nelitum Karbi Anglong arat ke kadokave ta nangkroidunde lapen nangchechakdunde. Lasi kadokave Karbi arat aphansi nanglitum diya chohang nang. Athema nanglitum labang ke Karbi society aphansi nanglitum nongno kejo. Lapen anparta alanglitum pu la CM interaction program aphan, lake political program si kipu pu. CM a-program mate CM a-interaction program lake political interaction, political program kali lake. Nanglitum ta chini, labangso CM interaction program ke lake atok ano dampo haladak officer atum pen danglok, dak secretary atum kadokave haladak dampak pensi haladak basi kopisi akenangsot ma, kopisi kenang ma development hala aphansi bangso interaction a-program ke kibidam. Haladak adim along masi kenangsot pulotangte hadak masi action enpo, dak masi implement det titi. Nanglitum ta chini hala arnisi interaction program dodet pen kaprek, next arni abang ke haladak bus nangji pu haladak arat atum kemang pen next arni abang ke haladak bus sitame piphit. Lasi kopima kaduri halahai ke study aphansi CM interaction program kibidam. Ladak ke political program kali lake. Lasi lahai pen nanglitum pamanghu nangne Karbi arat aphan. Lasi Karbi arat aphan nanglitum bangso nongno jut apot nanglitum diya chohang nang labang ke. Lasi nanglitum methang aphan nangli ning hanglo jongsi nanglitum cheklem pulotangte. Ta Karbi amen enlor pensi ne Karbi pu pensi ne mahang along sandal pen kachetheng. Karbi pu ajoinesi ne sandal alek kechi pu abang ke netum nangkroikre lake. Athema lake Karbi society aphansi lake kapinrem pinak. Lasi pudam la pulotangte Dorsing Ronghang kaning kipudam pu abang laso aphansi pudam. Je lake athema kaprek kaprek ahonggothon atum lapen kaprek kaprek a-political party atum sitame dharna, sit-in demonstration hai kedo do. Sitame lason sit-in demonstration, lason dharna kedo movement amen pen lahai keklem thap keklem phru abang ke nelitum nangkroidunde pusi nelitum pini labangso effigy burning a-program pen nanglitum aphan pachinilo si. Koan pada. Kedo Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi aphan kapinrem Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Karbi amen endong pen amethang aphan sandal alek kechi Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Ingjam songja nangne! Nangne, nangne! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar, go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Litsong Rongphar down, down! Down, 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 down! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen en pen sandal alek kachi abangphu. Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Litsong Rongphar go back! Go back, go back! Karbi amen en dong pen sandal alek kachi abangphu. Litsong Rongphar go back! Go back, go back! Litsong Rongphar murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi amen amat kejo Litsong Rongphar aphan nelitum pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Karbi amen endong pen sandal alek kachi Litsong Rongphar aphan itum pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aman kecho Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi amen endong pen sandal alek kachi Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Karbi aman kecho Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar down, down. Down, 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 down. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Litsong Rongphar go back. Go back, go back. Ahin pusitame pini nanglitum angthengno neli nangkarjapdun ke lahelo. Inut so-arlo pusitame neli nangkarjapdun nangkok ke lahelo. Alangli non het inut youth, alangli amei pusitame alangli pulo je Litsong, alangli sitame jitu sandal pen amahang achetheng itum Karbi akhei itum ke pilo. Sandal pen alek kepe-i pulote inut ekdom third, ekdom mane level mane nang. Ilitum sandal alek kepe-i ke pi aphanlo. Kechokche thektik amudet aphan mate ke ilitum, nelitum so-arlo asong pen sitame akangsai ke pilo. Kechokche thektik amek langno ano langno hasi alangliphansi sandal le pe-i. Pulote alangliphan, alangli methang chethengre ka meaning kopilo. Inut Karbi Anglong asongjapo atum keklem kedam aphan alanglitum youth atum ke jakong horang si pidun nangpo. Pulote alanglitum aphan ilitum Karbi Anglong ke ilitum a-development pen chenglok pen ilitum Karbi Anglong ilitum a-demand ke kaiketa ilitum ning chichinilo kadokave sitame. Ilitum la alangli PGR, VGR pu alam pusitame kepachok-i aphansi kadokave sita kamatha do. Kalima. Kadokave ta ning alo do je ilitum dak Karbi Anglong along ke ilitum akhei longri along ke bang aso aphan ke dak pacherai longle pu mapak ta ning dolo. Sitame alangli sandal pen kachethengre kopi a-meaning lo lake nanglitum sitame, alangliphan sita arju tame. Labang ke nelitum so-arlo ahin pen sita chedon unde. Athe sandal alek kechipe-i pu ke kepe-i long nelitum so-arlo asong kepe-i ke komat aphan. Amek langno no langno aphansi pe-i mati. Kechokche thektik lo lake. Alangliphan son lasi se, lason alangli amethang chethengre ke neli methang de hedi, kamatha hedi neli ta ekdom mane social media along theklong ekdom kachetheng kachetheng mane neli ning dukpik pi pulo, inut aso pinso. Alangliphan si inut asongjapo si ili kehok. Alangli jongsi Karbi akhei, Karbi aso, arat aso aphansi kachesong pulote pi pulo sandal pen alangli amahang kachetheng ke. Alangli pi pulo chetheng ke. Labang chokche. Neli ahin pen sitame alangliphan condemn lo. Kachetheng pilo Karbi, mane Karbi akhei rat, Karbi akhei aphansi alangli amen en pen si amahang chetheng. Kopilo la. Laso meaning abang ke neli ta kamatha mane sungkrung mane kamatha lalo je alangli kamatha kopi chematha si alangli sandal chetheng. Sitame alangli alam hoi pensi ani sitame alangli ilitum Karbi Anglong asongjapo ilitum Karbi akhei along aphan ilitum alongri along mesen nang ilitum alongri along ilitum aphan nangrekom ya alangli asongjapo sitame ilitum Honorable MLA, alangli Dorsing Ronghang sir sitame alangli kaningje. Pusitame alangli kaningje dam ke kopi pulo laso bostu si kabujai. Pusitame alangli abang kabujai dam ke lalo nelitum so-arlo asong ke matha tenglo je sandal pen kachetheng ke lake kopilo. Ilitum ke sandal pen ke ilitum alek kechipe-i ketheng.